Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sadece 2 malzemeyle boraksız falan slime yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz ise Blendax ve Dalin. Evet, şimdi o zaman arkadaşlar elimize geçelim. Blendax'ı ekliyoruz arkadaşlar. Aslında çok fazla da eklemek istemiyorum çünkü hani olmazsa ziyan olur diye. Şimdilik bu kadar ekleyeceğim. Eğer olursa ben gerisini dökeceğim. Dalin biraz daha az döküyoruz. Şimdi karıştıracağım. Dalin topluyormuş arkadaşlar hemen kısa sürede. Videoları gördüm mü? Evet, oluyor arkadaşlar gibi. Sanki önceden sevinmiyorum ama Dalin dökünce bir boraksmış gibi şey yaptı. Oha, çok güzel koktu ya. Blendax'ın kokusu güzel. Ben bunu karıştırıp geleyim arkadaşlar. Olmazsa birazcık daha ekleyeceğim. Biraz daha ekleyeyim. Yeter. Arkadaşlar sanki oldu. Ay, birazcık yapış ama o kadar da olsun yani. Ne bekliyorsam artık. Evet arkadaşlar, bu işe yaradı. Şöyle göstereyim. Ama elime direkt şampuan hissi veriyor yani. Hani böyle sanki elinize krem almışsınız gibi his veriyor. Belki tıraş köpüğü falan verince daha güzel olur. Ve ben bunu dolaba atacağım. Hani biraz daha toplansın diye. Ve ben birazcık daha büyüteceğim slime'ı. O zaman sonra görüşelim. Evet arkadaşlar. Ben boya da kattım. Boya olarak arkadaşlar pastel boya kullandım. Pastel boyayı kestim. Koydum içine. Böyle bir renk kaldı arkadaşlar. Ama şöyle parçacıklar kaldı. Bu bence sorun değil. O yüzden yaptım. Çünkü boyam bitmiş yani. Yani ne bileyim. Güzel oldu arkadaşlar. Biraz ele alınca yapışıyor ama hani oynamam diyorsanız yapmayın ama eğer hani eğlencesini yapıyorsanız zaten bence güzel oldu. Ve hem ben bunu tıraş köpüğü falan katarak biraz daha belki şey yaparım. Toplar kendini de. Tıraş köpüğü. Ne yapıyor? Bir dakika, düşmem gerek şu an. Yumuşatıyor muydu arkadaşlar? Neyse, ben bunu yine de katacağım arkadaşlar. Arkadaşlar işte en fazla böyle oluyor. Dolaba atarsanız kendini daha da toparlar. Ama ben şimdi o kadar yaptık. Boraks ekleyeceğim arkadaşlar şimdi. Acaba bir şey yapar mı bilmiyorum ama. Şöyle bir katalım. Yani yaptık sonuçta, olsun değil mi? Ay bunu niye kattım ya ben? Tıraş köpüğü katacağım. Benim yaptığımda sakın denemeyin. Bir şey yani gitti. Bildiğiniz slime gitti şu an. Mahvoldu. Zaten boraks da çok toplamadı ki bunu. De acaba bu kadar karıştırayım ben bir, belki bir umudumuz var yani, belki olur. Saçma sapan şeyler deniyoruz. Çek. Topladı kendini sanki. Bekleyin, ben hemen bir konuşmayayım ya. Erken konuşuyorum her şey için çok. Arkadaşlar olmadı. Ne hayaller kurmuştum halbuki. Yani arkadaşlar işte ne yapsam olmadı. Önce ilk Dalin kattım. Dalin'le olmadı. Sonra boraks kattım. Rengi ama güzel oldu. Çünkü tıraş köpüğü katınca rengini de açtı, güzel oldu. Boraks kattım. Yine olmadı. Hani bu slime artık döndüremeyeceğim diye düşünüyorum. Bir umutla dolaba falan atacağım ben. Kaç olursa sizden haber
haberdar ederim yani. Evet arkadaşlar. Artık bu slime geri döndüremeyeceğimi anladım. Büyük ihtimalle daha döndüremeyeceğim. Yani bayağı boraks attım. Dalini defa attım ama olmuyor arkadaşlar. Ben şimdi dolaba atacağım artık. Yani olmayacağı belli ama bir umutla yine bekliyorum. Arkadaşlar ama gördüğüm abla gerçekten yapmıştı ve videoyu da durdurmamıştı. Hani, çünkü boraksla yapıyorsun falan demiş yorumlarda demişler. O yüzden durdurmadan çekti. Yani abladaki olmuştu. İsterseniz linkini bırakırım. Ama olmadı. Benimki olmadı yani. Benim bu slime önerimi denemeyin. O abladan gidip izleyip deneyebilirsiniz. Linkini bırakacağım yorumlara.